Ég ætlaði alls ekki að þora ekki að gera einhverja hluti sem ég gerði áður. Eins og að fara á hestbak og á skíði og í fótbolta og ég ætlaði alltaf að koma mér að geta gert þessa hluti sem ég fannst svo gaman að gera áður en ég lenti slysinu. Ég heiti Fanney Þorbjörg Guðmundsdóttir, kem úr Laugardalnum og lúst þar upp. Ég byrjaði á skíðum þegar ég var 6 ára. Ég var voða lítið að pæla í keppnum þegar ég var yngri. Og það alltaf ég svo stort mót fyrir norðan. Og ég sérst vinn þarna svíið þegar ég var 8 ára. Og það auðvitað svona fyrsta minningin þar sem að ég hugsa alveg bara svona, já ok, ég alveg góð á skíðum. En var einhvern veginn ekkert búin að pæla í því áður, sko. Ég var bara í sporti til að skemmta mér, sko, sem að er náttúrulega örgulega mikilvægast sem maður gerir, bara að hafa gaman. En svona seinna mér þá fannst mér náttúrulega geðvegt gaman að vera betri og vinna mót. Það var ótrúlega skemmtilegt. Og þess vegna ákvað ég að fara í skóla til Noregs, bara til að einblýna meira á íþróttina. Það var alveg búið að vera svona draumur og markmið alveg lengi. Við ætlum fjölskyldan að vera úti yfir jólin og förum hann á æfingu á aðfangadegi, ég og bræður mínir. Færi var mjög svona, greip mjög mikið í skíðin þegar maður var að skíða. Svo örglu bara fjóruðu eða fimmtu ferðið eitthvað svo leir, þá grípa skíðin hjá mér bara ekstra mikið í og ég einhvern veginn svona sveiflast upp í loftið og enda þannig að ég sérst með baki bara niður brekkuna. Ég lendi bara á tré og við það högg þá hálsbrotnaði ég. Það sem ég var að hugsa þarna var bara að anda. Ég gat ekki hugsa neitt annað. Og enda bara á því að segja mjög hvasst við pabba að bara ég get ekki hreyft mig. Svo fer ég bara beinustilegð þaðan og upp á sjúkrahús í Oslo. Ég náði þá að hreyfa örlítið tærnar og pabbi tala bara það að það hefur bara verið besta jólugjöf sem hann hefur fengið. Við förum að ræða bara aðstæðnar sem að ég var í og þá brotnaði bara alveg niður og segi við pabba að ég mun aldrei geta hlaupið eins hratt og ég gat áður. Þá segir hann bara, jú, þú mun hlaupa ennþá hraðar. Svona var hugsunahátturinn bara í öllu ferlinu, allir endurhæfingun einhvern veginn. Ég vissi ekki hversu vel ég myndi ná mér að neitt svoleiðis en ég hafði alltaf trúið að ég myndi ekki verið hjólastól. Það ég var að byrja svona í bataferlinu og gekk vel og svoleiðis að þá ætlaði ég sko alls ekki að fara að setja mig inn í einhvern bómul. Ég ætlaði bara að halda áfram. Markmið mitt var alltaf að komast á þann stað sem að ég var fyrir slysi. Og eins og núna þá bara gleymi ég stundum að ég hafi lent í þessu slysi. Núna í dag, þegar maður hefur ekki trú á sjálfu sér, eða finnst þið eitthvað erfitt eitthvað svo liss, þá þarf ég stundum alveg að minna mig á þessa Fanney sem lenti í þessa slysi og að ég geti gert þetta sem að ég ætla mér að gera eða eitthvað markmið sem að ég hef fyrir mér. Það svona örglega sem ég hef lært mest og líka bara að tala opinskátt hlutina og bara sína tilfinningar og að hafa trú á sjálfum sér og hafa trú á fólkinu í kringum þig. Það peppar mig mjög mikið þegar ég er að peppa aðra í kringum mig. Mér finnst svo gaman að sjá fólk geta eitthvað sem að það hafði ekki trúa en ég hafði svo mikla trúa að ég myndi geta. Það er alveg svona orðið bara lífsmarkmið mitt bara að peppa fólk í kringum mig líka.